Nawaj wach kixila'in. Xinxb'oq li pastor yo'kon chaq Estados Unidos. Maraj tinxikok at k'in visa. Maraj tinxikon chaq hob'aq pochonkin. Jub' naq intinxikik sa' avión. Tinchalka k'atat waj re waj takil waj naqamen. Ma kaqalila herman. Ma kach'in herman tekuy mak. K'a'u naq ink'a' naqeek'a xwankil li Dios. K'a'u naq taxiqxoko. Kaqal nujenaq sa' qaam. Hob'ok nujenaq sa' qaam. Xik'iruuchin nujenaq sa' qaam. Naqakaqali li wank xtumin. Naqakaqali li wank xcarro. Naqakaqali li wank xtienda. No, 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 no. Trabajin re naq tat'usaq ajwi' laa'at. K'irok che li Qaawa' 3:16 Génesis 3:17 Adán rik'in xriil aatijob' tatwa'aq. At ixq Génesis 3:16 At ixq rik'in rahilal te'yo'laaq laakok'al k'e chaq xmay toj sa' laajolom wulaq toj sa' laawoq. Porque xa wank naq wanq aab'eelom taawil chan li Qaawa'. Moko junaq amiig. Por eso que neke'xkana sa' yu'am neke'xtijok Qaawa' wankin embarazado Dios wankin 2 meses. Mara mach'a naq chiwankaaq li minutos yo'lakan chik li yib'aj al. Sara! Sa rum chi naqa'an. Ut ink'a' nachijok mamaq'i chi re. Toje' xike jun Xinyu' chaq xyaab' linraay tinsutaanaq b'an li wechkab'al chan. Maak'a' oración ma wank junaq amén, hermanos. Ma wank junaq amén. Pero wi tattijoq, todo lo puede en Cristo que me fortalece. Jun ib'ix aj che tengo un Dios que todo lo puede. Que tak'ach'aj chiru li Dios. Ma wank junaq amén. Que junaq aplauso li Dios. Juni na ok qeqa na Lidia, ya us imagina que te xkaqali. Hasta pastor, ¿cuál Juan pastor kaqali hermano? Pe mas okelo pastor ma Juan ula ini kan que nasbok. Juan ke kaqali que ni ko pastor? Awuna mas okelo ma Elista pa. To ni ke pa din pore ba tsakal. Awuna mas okelo ma Elista pa ula oh. Dinan jebre kama ta ko nakiis na na putsuk na je trabaj. Naq puch'uk, naq sorok, naq atrapiar, naq iyak bistek, naq yal poidora, naq yal k'atachikiru. Puri mama kaq kaq xpuch'um, gut k'eq xpuch'um. Gunaq mesut ixserantzot, ch'ara kimul maajul yo qachas, waqo naq amen. Hermana Dilia takarisa, wilataq cantante. Naq ni mari chaqebake, matimpa shantilia. Mas jalanga carácter. Uy Guatemala chalaj bichanek tim bichang. Uy chashandini mo tim bichang ta. Uy, naruna ka predicar kin tatwabi. Naruna ka predicar twabi ay kwaran. Maratin tatchek weratin Dios chasin siktakin. Wa ko na kameng. Chat tonik, chat oksik ani Dios. Kamu na kin ko biomo. Mas kwan kakal pukin. Dina Jebre hermano, era kakar ni kakwas kaunlo, se kar tobek, pero nari Dios matalo on Dios nak marak suma kanat at oksikbal. Makachini que es camión y scoop ni que es Playa Grande. Juan Junires Las Rosas, Juan Junire Iscan. Oyenka Iscan, Juan Junire, Juan Junire, este Santa Lucía La Chuga. Oyenka Juan Junire Chisekabi. Kwe Iskana, Juan Junakamen. Morak kar kakwach kamanyo. Acá, pero recultic, hermanos. Por eso, dad gracias en todo, porque, a ver, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Allá se con Dad gracias en todo, porque ay, yo. Dad gracias en todos, porque esta es Machamemesh. Kajak sa kaksibi. Unirik sa mandosing. Siro ni Dios. Manakal na ni Dios Eric in Laesh. Kajak rin. Dad gracias en todo. Porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús. Kajak sa kaksi. Unirik sa mandosing. Bigyan si Shonili ng kikul. Shmanakoan arak ni Dios Eric in. Siya kunilesh. Ageo 2.8 tooxik aral. Qilaq sa' li qabiibl. Qajal b'ayaq li qa choqeb' sa' Ageo. Ageo, capítulo 2, verso 8. Amén. Mía es la plata y mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. Kapirushke, ¡Viene oro! ¡Viene plata! Santo Dios. Mía es la plata y mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. Anak edi tumine kache. Ma que? Bueno, nakache man es Dios, why tumina limpare sumaten, wish tumina la belom, re Dios. Kanak eres met ewen qasik tumin. Xaloq un ama qatzot. Tashkela tumin Dios porque xaloq lats en lote. Xachi una qatzagal otzot, Dios ok tumin. Yochak la katzintrik Estados Unidos, ten arulul pan Dios, renas kuchak li tumin arin, dólares kuchak, utarin shak etzik li cambio. Chek e cambio, nimchi uyak li tumin ni Guatemala, rikin asha chip una kakochoch. Pero aniak ajonche, rey Dios. Makuha na kamen. Por eso man que estigok se le rochos ni que che, manak ekuli que che, Señor ekuli kutan. Dios que sa inqua ela cuale eku. O sipsut sinquaak. Man que estigok. Taksir na que estona na que esquaak. Ayos jun jun kebakbi. ودي ulik uliaesh وجرين أنا كشتغok maridom tigok ma kwe tabi biomal Mía es la plata, mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. Naqnikotigok tsuul nikoxik para chaqatumin saloq atz'och saloq akuaq saloq akuakas saloq atz'i saloq ames saloq akaxlan saloq akuak'ach xikire ketoma akuk'in nakatb'antioxin takil muk'ajo naqamen nakatb'antioxin xikire kaxlan akuk'in qonimari kaxlan chengeb'ake 125 litro kaxlan yakutuka la 125 porque nekatk'iok sa xk'anjel a Dios ut nekatb'antioxin chiru. Uteb ding ani keb'antioxin ma k'eb k'arure. Kakalik na oksin chake. Ayos, sana ka yerma, masep kaxlan akuk'in. Ula atbe. Mahun kaxlan kik'ilain. Pelatraj herman. Asla'i herma. Por eso maak'atumin wiq'ib'akib. Machoques kumingil. Wi maak'a trabaj wiq'ib'akib che Señor, que juna kin trabaj kakwa.